ƀing mơ̆n wa hing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai kơmơi bơni ta ƀă anai, ƀă plei mơdah tơlơi yit lĕ tŏ mơ̆ng hrơi anai. Anŭn tơlơi pơđŭng, tơlơi Jrai New Free anai. Hmâo tŭm hrơi rơgao laih, kơmơi hmâo jưh laih dơ̆ng tơlơi ră ruai, ka ƀu hmâo tin mơ̆ng ôh yua lĕ. Ră ruai nao tơm brơi mơ̆ ră lăm mơ̆, jing tơlơi hrơi anai lĕ jing kơmơi hmâo mông laih. Pơđŭng đĭ kơ tơlơi ră tơlơi kơ tơpul, tơpul gum gôp, laih dơ̆ng tơpul dah kơ bruă tơlơi soh sat Yuan ngă sat ană čar kơmar ta. Anŭn hmâo mă biă mă ñu tơlơi pơhing lĕ, hmâo ayŏng adơi ta mơ̆ng anih čar tač rơngiao, mơ̆ng brơi, ƀôdah hăng tơlơi kiăng ră ruai. Thứ kơ tơlơi hŏk mơak, kơ hơdơr kơ tơlơi rơngiă sat kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn lăm lơ 21, hmâo mông ôh, yua ta kơnăk biă anih pơkŏn mĕt wa. Anih mơ̆ dŏ ƀu klă ôh, anai mơ̆ dŏ anih pơkŏn lĕ. Anŭn lĕ anih pơkŏn lĕ mơ̆ng ba anŭn tơlơi lu tơlơi gun tăp mơ̆ng tơlơi trăm gơnam, tơlơi phim, ƀôdah tơlơi djăp máy móc, yua mơ̆ pơhiăp Yuan anai djăp máy móc anŭn mơ̆ lăp răp ka ƀu hmâo jing ôh. Anŭn hrơi anai lĕ jing, hrơi anai lĕ jing lơ 23. Anŭn yơh hmâo laih kơ tơlơi mơ̆ đuaĭ sĕp sĕp kiăng ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Hrơi anai brơi ƀing mơ̆ pơdah mơ̆ sa video, dua video lĕ. Mơ̆ ngă ƀu anŭn ôh, ƀôdah đa lu angin ayŏng adơi ƀuôn sang khăp pap ih lăng tơlơi kơ lăm video Jrai New Free anai. Tơlơi Jrai New Free anai lĕ, ta lĕ ƀu hmâo mơ̆n ôh, tơlơi lu, tơlơi lông, tơlơi lơkô găn, mơ̆ng tơlơi bruă mă, mơ̆ng tơlơi mơdah đĭ, mơ̆ng tơlơi tŭm klŭm. Anŭn hơdră kơmơi kiăng lĕ tơlơi anai, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, abih bang bruă, pă ta nao, pă ta dŏ, ta anăm wơ̆t ôh kơ tơlơi. Arăng kơ pĭ kơpet, ană plei pla tơčŏk hia anai. Ta prăp năng tơlơi ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀu hmâo ôh, kơ ƀuôn sang tih. Ta pơnăng ung dŏ sang krư̆, ta pơnăng ama djai, ta pơnăng amĭ djai, abih bang kơ tơlơi hơdip, ta ƀu hmâo tơlơi ta pơnăng. Samơ̆ ƀing ta tơ pơrơngao laih, mĕt wa, ayŏng ƀuôn sang, bruă kơ ta tui ngă. Tơdah ta hmâo ngăn, ta pơyơr, kơ ană plei pla ta hmâo tơlơi tơčŏk hia anai. Ƀu tơdah ta ƀun, tơnap, kơ ta pơyơr bĕ kơ tơlơi pơhiăp, kơ ta mơdah brơi, ur brơi kơ ană plei pla tơčŏk hia anai. Mơsĕ anŭn ta tui ngă kơ abih bang ayŏng ƀuôn sang. Anŭn tơ kơmơi dŏ tơkah lian anai mơi jing mơnuih Yuan iâu tị nạn. Samơ̆ gir abih bang bruă mơi tơ gir mơdah bruă. Mơi ƀu hmâo pơdơi rơmô ôh kơ tơlơi anai. Lu mơnuih tơña kơmơi hơget tŭ yua tơ ih mơdah anai lĕ. Anŭn kơmơi lĕ anai tơlơi tŭ yua. Kơ sang anŏ kơmơi pô, tơlơi tŭ yua kơmơi, kơmơi hil nač kơ Yuan. Yuan prai lăn đah mơ̆n mơi mơdah. Tơlơi tŭ yua anŭn ka ƀu hmâo ôh, yua kơ tơlơi ta ka ƀu jing. Yua anŭn mơi mơdah nanao ur nanao. Tơdah jing bruă hĭ. Lŏn ta rơngai tơlơi mơak kơ Yuan, tơlơi lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng Yuan lŏ gŭ tơlơi phiăn. Ană ƀuôn sang Dega ta pô. Mơ̆ng anŭn tŭ yua ta pô yơh. Anŭn abih bang bruă tơdah ih ƀu ngă lĕ či ngă kơ ta mơ̆n ƀah. Anŭn yơh. Tơdah ta ƀu ră ôh lĕ či ră kơ ta. Tơdah ta ƀu ur lĕ či ur kơ ta. Ta pô. Ta ngă kơ ta pô kah. Pô phat kơđi, tlah kơđi ñu thâo, ñu hmư̆, ñu nao tơña. Laih dơ̆ng ñu lŏ ƀu yơh. Tlah kơđi ta. Ta tơkơ̆n kơ arăng, arăng hmâo mông rơbeh. Dăp gơnam lu. Mơnuih lu tơ mĕt wa. Rơngiă hrơi arăng, rơngiă mông arăng. Arăng hmâo krăn đač. Tơdah ƀu hmâo ta anai hlâo. Yua anŭn kơmơi kiăng mơdah ră ruai đĭ, dân biểu Michel ră ruai kơ ông Tô Lâm nao pơ anih Hoa Kỳ đih. Anŭn mục đích ñu nao. Ông Tô Lâm anai ñu nao, hiư̆m pă ñu nao ñu lĕ ră dah kơ bruă kơ tơlơi keh kăl laih, tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng tơm hmâo tơlơi soh. Laih dơ̆ng kiăng pơčeh hĭ kơ mơnuih tơlơi tuah tuah hăng tơlơi keh kăl. Hiư̆m pă tơlơi anai ta ñu pơhiăp anŭn. Anŭn anai biă bà Michel ñu iâu dân biểu Michel kiăng tơdah ñu lĕ kâo bưp ông Tô Lâm. Kâo či pơhiăp. Mơdah đĭ kơ abih bang bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ngă. Ră anai. Dŏ mă krư̆, dŏ čăm piêng, dŏ lŏn ta, tơlơi ngă sat, tơlơi tring, tơlơi ƀu yơh. Hiư̆m pă ta pơmĭn anŭn. Yua kơ arăng đấu tranh vì nhân quyền dân chủ anai lĕ arăng kiăng hmâo tơlơi độc lập ană mơnuih ƀuôn sang. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă. Ñu ngă mơ̆, ñu tui mơ̆. Ñu ngă kiăng kơ hlơi kơ ñu čang. Ñu pơhiăp kiăng kơ ñu mưn. Ñu rơwe kiăng ta ñu ƀuh prăk mah arăng đôč, kiăng plư kơ arăng ngă djru tui. Anŭn ih ƀuh laih, lăm lơ 10 truh lơ 11 hmâo tơlơi ia lip. Laih lŏn tlưh, lu mơnuih ƀôn sang čih. Anŭn anai mă ñu, ñu mă lĕ mơyŭ kĕ anai yơh ñu nao čar arăng. Yua kơ hrơi mơkŏn ñu ƀu nao ôh. Hlâo anai ñu ƀu nao ôh, truh tơm ñu. Mơyŭ kĕ ñu nao lĕ ăn xin, kêu than, kiăng arăng djru tơ ñu. Anŭn tơ mĭn tơlơi anai kơ tŭ yua tơlơi ñu nao djru, ñu hiăp, ñu kiăng arăng djru kơ ñu mơ̆n, lĕ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phiăn luật quốc tế anŭn mơ̆n, hiư̆m pă ôh. Arăng djru mơ̆n, arăng hmư̆ mơ̆n. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng ñu tơlơi biă, brơi ih sem hmư̆, ƀăm čen anŭn hiăp, mĭn wa. Tell him, just like, you know, these people wants to have freedom and let them go from the prison. That's the most important thing. Job for human rights violations, and they're going after anybody stand up to Vietnam. They just arrest these people, religious people, or maybe journalists, and that practice has to be stopped. Right now. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi ră ruai, kơ ñu glai ngă sat, kơ ñu đăp. Laih dơ̆ng tăp năng ñu ta ƀuh lĕ anai hiư̆m pă, ñu kiện, ñu mơit hră tòa án tối cao kơ Thái, laih dơ̆ng kiăng pia ruit, kơ ñu đăp. Laih anŭn arăng tui ñu mơ̆n, anai lu čar tač rơngiao phê phán, laih dơ̆ng trách móc Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu dưi thực thi kơ bruă anŭn ôh. Yua tơlơi anŭn lĕ, yua ta ƀu găl ƀơi anih kơ mă bruă ƀu tŭ. Tui Y Quynh Bun Dap anai lĕ ta ƀuh đuaĭ yua kiăng djai laih. Samơ̆ dŏ pơ Thái anai. Laih dơ̆ng mă dơ̆ng, ñu tố cáo, laih tăp năng ñu phat kơđi kơ, ƀu ƀuh rup, hmâo pô ôh, tŭ kơ jing mơnuih 10 thŭn. Kiăng phak krư̆ anai krư̆ 10 thŭn. Pơ anai krư̆ 10 thŭn kŭt nguyên nhân lý do Yuan pia. Nguyên nhân lý do ñu áp đặt kơ tơlơi soh Y Quynh Bun Dap laih dơ̆ng hăng tơlơi mă mơ̆ng lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Ñu lĕ Y Quynh Bun Dap anai yơh, čut ƀing mơnuih ƀôn sang, mơtuh phao, dua pô anih trụ sở. Anŭn anai ƀơi anih kơring Dak Lak. Huyện Cư Kuin, xã Ia Ktur. Yua dah tơlơi anŭn hiư̆m pă găl mơ̆n. Ih mĭn mơ̆ ƀing mơnuih tị nạn ñu hmâo phao. Hmâo. Pơ arăng yap tị nạn, sai huă ta hmâo, ñăm ƀơ̆ng ta ƀuh anai yơh. Đi ăn xin hmâo tui. Samơ̆ ih lĕ lĕ hmâo phao đe khủng bố đe ñu găl mơ̆, ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn anai luật arăng tlah, tơlơi phiăn arăng tlah kơ đi luật quốc tế. Nước Mỹ là nước chống khủng bố. Samơ̆ nước ƀai lĕ lĕ Mỹ lĕ anai djru mơnuih khủng bố hmâo, ƀu hmâo. Yua anŭn cộng sản anai mù quáng, mù quáng. Anŭn hăng anai lĕ ĕp mơneč mơyŭ kĕ tơ ñu, ñu kiăng kơ ană ƀôn sang ta lĕ luh jih tơ ñu, lĕ ñu mă biă lĕ pih, lĕ tơ ñu či prai, prai mơ̆ng tơlơi kơ. Anŭn pih ƀing bruă tơdah ta hmâo mĭn, lăng klă ôh, ta ƀuh ta lĕ klă ih yơh. Yuan ih thâo tơlơi ñu pơhiăp, mih kơ ia anai, anai yơh. Laih dơ̆ng tơlơi lŏ gŭ ñu, ñu plư ih kiăng ih mŭt tơ ñu, kiăng ih mŭt tơ ñu či pă. Mơ̆ng anŭn ñu kơčao hruă ih yơh, mơ̆ng anŭn ñu čem drao ih, mơ̆ng anŭn ñu pơdjai ih, mơ̆ng anŭn ñu lŏn ala ih, ană ƀiă ih, mơ̆ng ană ih mă ih. Ñu mă, ñu yua ñu mă ih brơi ngă hlŭn tơ ñu. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ mơi dŏ ră anai mơi dŏ čar Thái, mơi ƀu kiăng ngă hlŭn kơ Yuan. Lŏn ta pô, hma ta pô, lŏn ta ngă hlŭn kơ lŏn kâo. Anŭn kâo dŏ ƀôn sang anai lu ană ƀôn sang ta. Pô dih nao mă bruă Yuan, pô dih mă bruă Yuan. Yuan mơ̆ng miền Bắc đôč ñu, ñu trŭn pơ lŏn čar ta pơngư ta. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta lĕ ta nao mă bruă ñu dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh čri kơ ta yơh. Mơsĕ, anŭn lĕ anai lĕ čri lĕ plŏk đon lăng lač. Biă mă ñu rai mơ̆ng miền Bắc dih. Ñu rai lĕ, ƀu hmâo sang mơ̆ng, hmâo sang dŏ anai. Ñu mă bruă ta kơ ñu găl. Yua anŭn yơh triă anai anŭn. Pơ anai ñu mơnuih hlŭn ñu, mơnuih xâm nhập cư bất hợp pháp ñu. Laih dơ̆ng, ñu mă. Ta anŭn mă bruă kơ ñu, tui mơi dŏ pơ Thái anai. Mơ̆ tui brơi Thái anai, lŏn ană ƀôn sang Thái anŭn mă bruă mơi ñu găl. Găl. Laih anŭn kơ, ta ƀuh laih. Tơlơi phiăn, tơlơi găl. Ñu rai dŏ pơ anih lŏn čar ta ñu khŏm lŏ gŭ tơlơi phiăn ta pô. Laih dơ̆ng, ñu kơƀah anăp ih djru laih ñu mă, tui mă bruă ih. Ih tơki wai lăng kơ ñu anŭn. Pơ anai pă ñu mơ̆ng miền Bắc dih ñu rai lăng ih pơ anih lŏn čar Đêga dơ̆ng. Laih dơ̆ng, ih dơ̆ng mă bruă ñu dơ̆ng. Anŭn gơ̆t mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang, kâo khăp pap abih bang brơi ta pơmĭn glaĭ kơ tơlơi mơyang tơlơi, hăng tơlơi mơđung anai, mơ̆ng anai pơ anăp, arăng ƀuah mơ̆ ai, tui Michel lĕ, dân biểu Smith, kơ lĕ dân biểu Michel anai lĕ, luă ruai, hŏng tơlơi soh Yuan. Laih dơ̆ng hmâo tŭ trang, mơ̆ng anai pơ anăp, ĭt, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng ñu kiăng bưp, samơ̆ ka thâo kơ bưp. Anŭn anai lĕ lơ̆ng mơ̆n lơ 20. Mơ̆ng anai Jrai New Free, čih tơlơi yit leh, bơni ƀôn sang khăp, ƀôn sang lăng, kâo khăp pap. Dah ƀôdah, mơ̆ ka thâo ôh, dah ƀôdah, kâo khăp pap abih bang mơ̆n wa. Yua lĕ anai lĕ mơ̆n.